Kina je mo shabele ngwana mo kana buima ka mo fumana. Nele le khubedu le retlere. Ka mo shaba matsala ka fumana le le sakallana. Ke tla ile bo tswana ka ngwana na tloa ke se konyala. Wa mpotsa hore na o mpone khwansareteng. O kala mpana le motsiare se ka ba tshola sa moshanyana. Ke go yena ngwana na yenwa. Ngwana na imole ka tole le teng tsabai yo. Ya ba tsaba banana ba Basotho ha ka ba re teng. Ka moga metsotso mo kana buimo o se a mpotsa hore fela ha o wa nyala nna ntse ke ka sekolo. Ke mo di wetsa ngwana nyana yenwa ke re ke ha se khulu di teng ha se ka mpanya mafeteng. Ke mo tse bua ha se khulu ke sa Thomas Mbishwane ngwanana o tla kena sekolo. Ah, vida, eu sou a
Jindo Dawi. Hanna we, ha ke ke tsebe he. Mosia wena mamedi wa Afrika. Jwale lo wena mobui wa television ya Afrika. Ke itse mona jwale re tsheditse jalo ke Econet Telkom Lesotho. Ka tshetswa ke SSP Sugar, ka tshetswa ke Smart Tel, ka tshetswa ke Diamond Candles. Me kaofela ke tsa Hai Lesotho mona 100 ya mogana moshweshwe. Me nada boima ha re ke re tsebe henda te ka wena gore na how to boima special boima ke mang wa o kae e boka e da nna ke ngwana ntate le tiketa wa moshanya e na ke ngwana o simala go magadi wa ntao tanta te khebe mali go nthabatseka mapeng le sobi e nda ya ba dipya ke kopa go ja di ka mona ka takana ka mo e handa na emoshana ha go oh wa le sobi nkwa mapeng le sobi e nda date ya da ke ba ngwana batho ba ntse ba ka ke nne ke le la bana ke ya no na ke go tse ke ke ra ke ja di hamolo di ba sa sha oh yo pho ya da ya nda jwale kwena ya neng o go re fe mabitso a hao kaofela oh le bitso la ka ke lempe le tiketa la le nyolosa la mo ferefere ta se boko ke mosi e nda oh yo mo ferefere e nda oh na bola la nyaka mo ferefere anda ya dile za go bola o ko para ga kanne anda jala ha go henda na de buima jale ya ba kwena ya neneng o sole ka taja wa ba le mosadi ga utlwa mona pineng ena ka ba le mosadi ka nyala mosadi wanda de ngwana nda de magage wa mofokeng a go tle o go tlhoge fela ka botlalo tabena ha ena le ngwana no nda de magage mo le nda de magage ya da na le ngwana le ke kopa le ngwana kwa hanta o te kwa ya da ha ona ha ikwa ya nda o ile hae ya nda o sa ile ba bona ha ka bona go birile nana ke le tropong 100 tabatseka ile le khonsa ga teng ka ja bona bana na ba tenne smart keta tsa bona di ditswana ba gola bisa le maswi ka ga ga ta ngwana yane ka moreka o pare ya lotsa go reka kana go no pe a go kana o tausi ona mo telele wa kupua mo mane mane ka kwanza o di sana ka tšhelete mo mo le a ngale a thewa bana ba go motata go nna phale seli ba we se ba ikopantse ka e se re ka odimo ya ha o se ha huke ka tene ka be se ke ba imetsa ka tšhelete mane ka 20 ranta o se ya temona wena ine ntse re twa ka di 200 ya ba imela ke a bona tla go nna ke fitla ka wa tla mabaka ka itlhalosa ga nna ka se go ke mosi a ba sa itlhalosa ga tshwale batho ba go ntse ba re shebile ga tla bua ka sonta ka mo ga dikereke sonta ka nete sa file itse anga la ka fitla fela kerekeng ke a mona tla mane ka be se nka se tlotse molomo ka ikotsa ke ke ka hantle ka itukisa wa tseba he bana we ha feta fela ha sa ona le dumela hela mannai ka nka le jo ka mo bitsa fet aba sa tantsa se ke go zonle o da ga le ya bo ka nne ya le ngwana na ha ke sa mata batsenga ile ju bula ba ha ya ke etsa hela manna mo ndo so mo tsebelo mo tseba o bona ile ba mputsa gore se ka bo sona sa moshanyana ke ra jo o ka la mpona le mo sa go so bile go nyala o thola metso tsa sa ke a bona le nna ntsa khatulu ola ka re ya go nyala nna ntse ke la sekolo sa ke sa go ke la mo ga go sa ri metsa ka la ri ya ga ga ri yera kwana kolo di teng so ntoma se teng mishoneng le motse bua e sekolo teng o tla kena sekolo ngwana a tse tsalo ka ke se dije go ntja di buka ba ga shobela go ntja di buka ga ona mothata a twa kwana e kwa ya utsa di buka ga shobela ka theosa ka fitla tlhabeng sa mmantshwana ka fitla mmantshwana le shobela la bokae go bane ja uka gore le kopane khonsa ga tenga moqebelo la fitla la bonana
ka moga di kereke ka mane re tsabele la bobedi hela manne taba tsena di ka ta mphoka ka tsama ka makonya ka thwana pula yana ka le se ke mmotsa ya di sentse re le tsenge ga o tla ngwana yana ka ga shubela pula yana ona utswa mahe ka ba no utswa mahe ne ke sa bitsa ga a sentse go shubela ke tlokweni fela di go nwa utswa ka le shona le ga ka le di go yuna yari je ba mo mo mama konya ra ga ona tingo ba le yari ha o shubedisa ha o fitlhe motse ya ya rona ana ba go tule kwana ga ta me ga me le wa bona mfanzo le teng ha ene le tsela ke bodisa isa senyanda ya ke tla bona le mona ke kenyetse mosadi o era la ga ba go ya tsela era ya ay ya go bueno me se ma cheveria me se me hlala ka mo ga le shumele motsole mo ane de bo anda da jwale che ke utlwa jwale ho fihlelletse le ba le lo fitla hae ya nda mana na fila ga wa le bitswa thumme mama ka shana go bidu mosadi ya tswalang ba tlhangana fela e ntse ke bana yo kwa pheta wa iketsa ya nda o tsotse ba kae ke ba shana ba ba gago ya nda mabitso ke makashane ke modikeng ke tshele ya nda hai hana ka mina mena ka thunya na fela bana ai da de ere ba fe pina ha re ba fe pina re nkile mona re ke bo ke ga emo ho figara ta ja senere o renge senne ba ke namba fo ya re yo senne re ke ere ga o fe pina ke ena o e utlwe hore na ha lla CD mona jwang e tla re ka morao mona he o tata a hore hanyane he a wotla ka yona mona re sa go fela fa
boima a re dilo mo binela a tame a mpatala ke bothata so o honna hena mo gena a ko patale e zango e sa sari ya wa porota khona banna ha ka nyeretle he nna de boima gona Koreana o kopana kae le yona gore be go ena ya lo sone boima special voka Koreana handle ke ithutetse yona kwana le subing kwana tse ke yana school hira manne yena ni la ga ngwana ka tsho sa ya a hloka yena ine tshene le phaygote e phatswa jalo ka ene yana
Jwale ke ne ke utswa na sebetsa di mine. Jwale ke utswa ke letsa o fukela ba wa tseba khale he o no thingwana o sa mo ga defela mo fekuriana ha je re ke sa makuriana mo ilulang hanga ka e sa di ke botsa mmangwane jwale kuriana iyo kuriana re twe re kisa ga bona se o hlantsha ba ne ke lwa so kwana ga di sa le go di kela le phuikwa ke ngi tse ke letsa yenda hela bande ba le namba e rekisa ka nnete kuriana eno no go fela mpetlo ya matlonga ga ngwana le kae ga ngwana ona sa hloka itse kana kui yenda ya ba o jalo so hlile o itse e se ke itse ba kukwa ga tshintwana ke se ke gona go kopa ya fela tse kukwa go gana ntwe nyenyane menwana empa e so twa ile fela se ke ra lo letsa ha holo ni se ke na dipina tsa dibini tse dintsa gale tse se kukwa ga tsena tswana ke ya dipina tsena hela mma yenda chi ije kana de kana ka hola ka sebetsa anga ke sebetsa fela ka reka kuriana hela mma ka anga mo golo a pele fela anga la ke fela ka reka kuriana yenda ba sentse ke iletsa ka fumana monne ka mofuhonye ka masego ke a monana ka ipeapela ya holo le monne o thumbo tshonyana le monne o thuntshiriswa wa mona nyimo kolomo yenda ka dula pela bona mona hitla dimela ka iletsa kuriana ka bona we e se nkulisa bana ne le kholo a holo eno no yenda ra ma e se nkulisa se kukwa ga go kena le mahlaba mo yenda ya ba ke rekisa le yona ka fumana ga ina ya mmunya le ne se le kholo a holo nda dia ba ntse ke ya balo we re ka hlokomela ga ikho kuriana la go tekeletse ko re ke dula sa tsile le linkeletsa yenda ka ke tlosa ma hohle mo ke tsama gona je ka masego una je kae e dule le nna mona ke jere ka ne ga ja ga batho ba bande tlende ga ba ukwa ga je mona ga phokwe kuriana ha yo mo bele nna je gothetse ukwa ga no tele le letsa le ba ora ba jira ba ba ntsibile nna ko le ntse ba mpola hantse ke le ma ithutwa ntse ba sa dumela ho thubi ba ga mo thana ntsa ga biletsa dinotsi mo ke se le yena yo jere ba ba bile ba ge mona o so e ka dilo so le moholo ha golo ha o sa tla loka mo ha mba ka le nda le ke ja ile tsa ona ga le ja ile tsa hile ke mo binda de ke mo ya ile tsa kuriana he gamma ya ne ya bua mo ga ngata u kwa ga e bua ntwe e boima ga nyetso ra yanda mo shale mo an ka bolo abo ko le mo na tla se mane mo ga thana ngwana ga ke ile tsa ga de boima ona lo ga e phumule ba mina ke na go le e watlang ha go yona e phumula ba mina o ukwile Kane di jela he mo ameri wa muko ge ndota buima ke ena ka mona mmelo ena ke itse o ntse ona le monyetla wa hore o ka kena wa ka wa bua le ena ndota buima no mo ga gona ke 59897 le 21216464 e renge rukwe mo ameri ke no mona re ke rukwe gona o reng khotsa da daga ntate molato dinkwane mmapele sweng ntate mang ntate molato dinkwane